iyi ni deba rwose. scientifique ntabwo ari deba politique. Alex Mahoro uratwumva? Ibyo cyo namusubiza ku byo yanditse nuba ngo abo bantu havuze bapfuye Equateur bagiyeyo gukora yiki. D'abord ntabwo mvuze ko hatari abantu bapfuye, ariko ko abandi bahise bataha mu Rwanda kandi imibare dufite ya HCR akaba ari 1,300,000 bari hariya mu nkambi ya Kibumba, ya Gatare, ya Gahindo, inkambi hari ya Gashusha muri Sud Kivu. 1 million bose dans une semaine bose baramaze gutaha. Mu batashye mu Rwanda afite amazina yabishwe. Ngo abakomeje kugenda icyabishe niki? Icyabishe nuko muri mapping report asome kuri page 24 hemeza ko ex-FAR n'intera hamwe bafasha abaturage babagira bouclier, nuba ngo bagenda babikinze inyuma bafite intwaro, none bakagenda bari kurasa bakarasa abasirikari ba AFDL. Muri izo échange ntabwo muri esheshange mpakana ko hatari abantu bapfuye, ariko nta muntu wishwe bamuziza ko bamwishe kubera ari umuhutu. Ça il faut signaler ça, kuko icyaha cya genocide ni ukwica umuntu umuziza ubwoko bwe. Ariko abantu bari bambaye gisivili, ni nk'iriya massacre bavuga ngo abamayimayi ukuntu bajya bifata bagafata imbunda ari umusivili akagenda karasa n'abasirikare bamara kumwica ngo kubera yambaye tennis civile ngo abaye umusivile. Non, c'est une personne armée. Tingi agende ashake ntuza ashake audio y'inama Kabila muze yakoze Isangani, atuma abantu ba HCR, atuma na CICR kugira ngo bagende babonane n'abakuru b'impunzi, abo ex-FAR bari batwaye zira mpunzi, bababwira ko bitandukanya nazo, bashira intwaro hasi, indege zize zibafate zibatware. Bwana Muhire umubwire ko nashaka nyandikire mu gikari zamuhereze document ya raporo yakozwe ya Kabila abasaba abinginga. Icyo gihe nta nubwo niyo Isangane ari maze gufatwa ko bafata izo mpunzi, abo badamu n'abana, indege zibafate. Hari bamwe babacitse koko baragenda Isangane, baburije indege babazana kuri Goma, baratashe mu Rwanda. Niba ari nunyumva mu Rwanda iyi saha muri operation baracyahari, hari bamwe ngewe nzi batashe icyo gihe. Ibintu tuvuga Bwana Muhire ni ibintu duhagazeho. Abasigaye rero barababwira ati mushira intwaro hasi, bagakomeza gushira abasivili muri yo affrontement. Abantu baguye tingitingi c'était déjà armé. Na Roberton Gareton muri raporo yakoze, kuko bari bagiye gukora poursuite Kabila bamushizeho iyo dossier agenda arebe kuri Cour Pénale Internationale. Iyo ntuzi iyo plainte n'ubu iracyahari, kandi Cour Internationale Justice yarayanze vuga ko nta preuve zabonetse ko hari umuntu wishwe kubera ubwoko bwe. N'abasirikari bahanganye n'abandi basirikari kubera bari bambaye amateni civile, kandi bose bamaze kwishira mu nkambi hamwe n'intuza, bagafata ngo nta muntu wabaye massacre na AFDL azira ubwoko bwe. Ça c'est faux. Iyo genocide rero ntabwo yabiri justifié, kuko nta muntu wishwe kubera ari ubwoko bwe. Umuntu wese waguye muri iyo mirwano n'umuntu waguye ni bombe yamuguyeho, ni urusasu rw'interahamwe rwamufashe balle perdue, ariko nta muntu wavuze ngo ni massacre organisée nk'ukuntu byabaye mu Rwanda bakubita abantu dufuni babaziza ko ari ubwoko runaka. C'est ça la différence y'ikintu cya genocide. Equateur tugende hariya Bowende byagenze bite? Bowende niho abadespe ba Mobutu bari bashize quartier general, bari bafatanyije n'aba ex-FAR. Abantu baguye Bowende benshi ni abadespe ba Mobutu barwanye n'ingabo za FDL ziri kwinjira, barabihindura ngo massacre ngo yahabaye ngo n'abasivile ngo bagiye kwica ngo kubera ari abahutu. Non, de toute façon qu'on se dise la vérité, Grand Lac izagira amahoro abantu bashoboye kuvugisha ukuri. Il y a des théories de conspiration que nous devons mettre par terre. Uwo muntu ndi kubwira abaje icyo kibazo, abantu bivanemo conspiration. General Rwarakabije ntabwo ari mu Rwanda, il n'est pas bien. Bora ntabwo ari mu Rwanda.
ninde waba warakoze amahano kurusha ahubwo Bora? Biri kuri YouTube, ishireho Bora FDLR. Wene na FDLR noneho nta nubwo ari XFR gusa. Il est au Rwanda, il est tranquille. Jean Rwarakabije ni umusaza umeze neza, retraite yagiye kuzayirangiza neza. Pourquoi les autres ne peuvent pas prendre iyo nzira kugira ngo Grand Lac igire amahoro? Pourquoi Omega tafata iyo nzira? Pourquoi Tassier, wowe Tassier uri kwica abantu hariya mu Rutare, ufasha abana anotage ngo nongo bagiye gutaha mu Rwanda, ngabo bari kwicwa n'amajagi hariya mu Ntuza? Pourquoi ne pas prendre iyo Ntuza Grand Lac yacu ikagira amahoro? Jusqu'à quand? Izo théories za conspiration, je dis que c'était important. Ça, je parle comme un expert muri défense de la région. Conspiration muri région, batu batiye chini, botianase. Ibintu yo gufonda, ibintu ngo abantu ngo nta muntu wishwe Bowende, nta muntu wishwe Tingitingi. Raporo zirahari ya Roberto Gareton, raporo ya Mary Robinson, wariho commissaire de l'homme Nations Unies, l'ancien présidente wa Ntuza wa Irlande du Nord. Elle a fait son rapport, yerekanye ko nta muntu wahiciwe kubera ubwoko bwe. Abantu bahaguye n'abantu baguye mu mirwano nk'iyindi, ariko batabaziza ubwoko bwe. Iyo teori ya genocide ntayo, niyo mpamvu iraporo zose nani yazishize obsolete, kuko iyo 10 millions de morts il a été impossible yo kwerekana ko hari 10 millions de morts yapfuye muri iyo periode ingiyi na barelase muri rapport. Même mapping report ikabita byemera ahubwo. Ndiko mwibutsa yanyise ngo ndi umwicanyi, ndamubwira ko ntabwo ndi umunyarwanda, ndi umukongomani. Je suis congolais de père de mère. Iwacu ni Bunagana. Je ne suis pas rwandais. Et je suis un chercheur indépendant. Amubwira ntabwo ndi Inyenzi, ntabwo ndi RDF, ndi congolais de père et de mère bien identifié. Donc iyo théorie yo kuba ngo murabicanye muri iki, ntabwo ndi FPR, ntabwo nigeze mba muri RP, ntabwo nigeze mba muri RDF, ndi umukongomane. J'évolue à Kinshasa, je suis kinois. So ari to solana lingara to solora, et je suis chercheur. Kandi recherche ndo kugira ngo amahoro agaruke. Ntabwo ari kugira ngo umuriro ukomeze wake muri Grand Lac kubera de théorie de conspiration zo gukora montage kugira ngo abantu bakomeze barwane. Non. Ibyabaye byarabaye. Iyi generation turashaka ko itaherita les déficits y'ibintu byatambutse. Nous avons besoin d'une génération consciente, dukeneye gukora développement y'akarere kacu. Abakongomani tugahayirana n'abanyarwanda, abanyarwanda bagahayirana n'abarundi, abarundi bagahayirana n'abagande, amahoro akaba, tukagurisha kolta, tukagurisha zahabu, tukagurisha iki, amahoro, tukanywa bieri Kigali, tukanywa bieri Goma, tukanywa bieri Burundi, tukanywa bieri Kampala. Naho conspiration kuzikomeza za kera za théorie zo kubesha. Il faut mettre ces choses par terre. Dukeneye amahoro, full stop. Tingitingi is not only a refugees camp. Yes, I know. But it is a military barracks for Interahamwe and others. Merci beaucoup. Urakoze nanzi ngo ndayishaka kuko iyo nzu umuntu bari kumwe n'umuntu wakumukoresheje iyo interview raporo irahari. Kabila ahamagara, yarahamagaye ati mureke mushire intwaro hasi, baranga ati muze duhangane. None se baraba ngo bagiye kubica kwera ari abahutu kandi avuga ko ari interamwe zari zihari, uwo ni muze Kabila, bazagende kumukurikirana. Ngira ngo nabisobanuye ni muri ya byose bakoze ko ari kugira ngo baprove ko hari indi genocide yahabaye, ariko byarananiranye. Conseil de sécurité yavuze ko bidashoboka kuko ibimenyetso nta muntu wishwe kubera ko ari umukongomani. Iyo genocide ni genocide ya Congolais. Nta muntu waje ngo baramutemye ngo yotobomi yopoza Congolais. No, nta muntu wishwe Tingitingi bamuze ngo wowe tukwishe kwera uri umuhutu. Naho ngaho Conseil de sécurité yavuze ati non, Kabila yatanze ibisobanuro, yohereje Sheikh Kitundu, yari ministre wa droits humains. Uwo niba unyumva icyo gihe nge nari muri présidence, Sheikh Kitundu iyo mission ayijyamo twarajyanye. Moi je suis resté à Genève, agiye gusobanura na raporo zose zakozwe, bavuga ko nta muntu wishwe azira ubwoko bwe, abantu baguye nk'ukuntu bagwa mu ntambara. Kandi iyo manipulation mwamaze kumva ahantu yaturutse.
n'ubu birahari banaracyabiri inyuma ntabwo abafaransa bari bananirwa n'abakoloni baracyari gushaka tuzabivuga muri parti B tuvuga Genocost ninde qui a financé ça muri ibyo byose kugira ngo régie komeze ibe affaire à 100 je pense que twebwe nouvelle génération ibintu tugomba kubyamagana tukabihagarika akarere kacu kagira amahoro twirira ibijumba by'iwacu twinywera amata tunywe umusururu n'igipende bazibunagana bazi igipende hari n'umutobe mwiza twigirira amahoro bita kugenda ama politique y'ama conspiration ça il faut mettre de côté iminsi imyaka iri kugenda ejo abantu batazajya kubona n'isirangiye tugasiga amabuye y'agaciro yacu kandi twagombye kuya exploiter tukibera abakire n'abantu bakomeye cyane abantu bari kutuzana mu ma conspiration tagira shinge na rugero kubwo bwicanye ari genocide yabaye nta genocide yabaye muri Congo nayo abana b'ikamina babica babashyira mu ngunguru za acide hariya kuri Kamina base on en parle pas batwika abantu Kinshasa on en parle pas muzabaye poursuivi barabihagarika saba Faransa bahagaritse poursuite ya nuza ya mugabo Herodia Imana yaramusaruye okay parti ariko barabihagaritse alors que vidéo zihari ahamagara ngo mufate Kabila ati prenez les flèches les armes traditionnelles vous devez les éradiquer méthodiquement génocide se ubwiruti yongiyo hanyuma none uyu munsi ababaye ba victime ni bari kwangu nibo babaye ba burongo bisha abantu on va en parler prochainement dusobanura abakomanda boss tsavuga amazina bayoboye RCD bayoboye AFDEL bayoboye bose bari muri FARDC on va parler de leur nom si tango force wari ntuza wari komanda muri RCD ko batari bamufunga AFDEL si Kabila komanda Kisangani ko batari bamufunga bamubaza ubwo bwicanyi bwabaye bose nzavuga amazina yabo de 1 jusqu'à 100 bose barahari kuko ndayafite